Yes, kanonye bifurize umugoroba mwiza, umugoroba umugisha, kuri utwo mu masaha ya nimugoroba, gicamunsi kiza kuri utwo mu masaha yo ku gicamunsi, biraza guterwa n'ukuntu ingengabihe yawe ihagaze. Turagarutse rero kugira ngo tubagezeho amakuru adasanzwe, amakuru arimo nabasabe kubatera agatebe by the way. Nk'ubu munyemere mbere yo kugira ngo twinjire muri ano makuru, ariko DRC turi nshaka kubatera mu kanya gato gashize nari ndimo nganira n'abantu bari ahantu bita Gatumba. Aha ni Gatumba rero hafi neza neza rwose n'umujyi wa Uvira, kuko urimo uva mu gihugu cy'u Burundi usatira n'ubundi mu mujyi wa Uvira. Amakuru bampaga rero ni amakuru navuga adasanzwe, ni ikijyanye n'urujya n'uruza rw'abasirikare benshi, rw'abasirikare batagira ingano, by'umwihariko bakomeje kugenda biyongera muri ibi bice by'umujyi wa Uvira. Ubwo rero rwose amakuru amaze kwakira mu kanya gato ku bijyanye n'uyu mujyi, nk'abantu b'Imana mwababwiye ati nyamara abakunzi ba Duniani Kote TV ntacyo ntazabazanira, reka ariko ibi bintu mbere yo kubyinjiramo by the way ngamanze nsuhuza abantu badukurikira, kuko abadukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye, badukurikira by'umwihariko bari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi baba bari muri Coline Mujejuru, ubwo ni mu gihugu cy'u Burundi, baba bari muri Coline Murangara, baba bari muri Coline ya Tongo, baba bari muri Coline ya Kinazi, baba bari muri Coline zigiye zitandukanye. Tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Si ibyo gusa kandi badukurikira abibereye rwose mu bice byo muri Bujumbura, bari Bubanza, bari hirya no hino, bari Kenya, Tanzania, Malawi, South Africa, bari Zimbabwe, baradukurikira bose gatanu kuri gatanu. Tubaye ikaze tubikuye ku mutima muri rusange. Ni byinshi cyane rero tugiye kuba dukomozo, ariko kandi rwose tuva imuzingwa n'amakuru menshi cyane arebana n'umutekano, politike na diplomasi tugiye kuba twinjiramo tuyakomozaho. Muraza kunyemerera izi ngingo z'ingenzi tuzinjiranemo murare, ikaba ari murare navuga yuko idasanzwe, ariko iyi murare mbere yo kugira ngo tuyitangire munyemerere mbanze by'umwihariko n'abantu bari i Burayi mbakiro, siko ndari mbibagiwe, kandi hari abataramu rwose njya mbona batwandikira muri comment bambwira ati bwana Moses buri ugeze ku kijyanye n'imiripuko ituruka mu gihugu cy'u Burundi, rwose ibintu biba byahinduye isura. Yes, bari hano mu ntara gatandatu diaspora rwose Masimbi, ariko kandi bari muri Amerika, bari mu Bubiligi ndetse no mu Bufaransa n'ahandi hagiye hatandukanye ku mugabane w'Uburayi. Ngizo ingingo z'ingenzi. Izi ngingo z'ingenzi muraza kunyemerera nzikubite nirukanka cyane kuko ntago ndi butinde. Izi ngingo z'ingenzi rero zikomeje kugenda zigaragara hano. Ndabona tugiye gusimbukira rwose mu bice by'umujyi wa Uvira, tukababwira uko situation ihagaze. Icyitwa coalition y'Abarundi rwose irimo iraturuka hitwa Katumba, ikomeje kugenda yimera mu buryo budasanzwe. Turaje tubyinjiremo, ariko kandi rwose nyamuneka tubive imuzi n'imuzingwa. Turaza gusimbukira mu bice by'ahitwa muri Coline Mujejuru, icyitwa amasasu menshi cyane. Iyi Coline Mujejuru rwose yarayumvikanye, amasasu navuga rwose afite n'ikintu gikomeye arimo agenda agaragaza, ndetse n'ibyo arimo ahamura twamaze no kumenya tugiye kuba tubikomoza, ariko gato cyane turaje tubyinjiramo kamenetse de. Turaza kunyarukira ahitwa i Bujumbura, turebere hamwe iby'amakuru akomeje kugenda avugwa ubu tuvugana. Ni Bujumbura irimo irarindishwa special force, baze yuko noneho bavuye mu byo rwose kuba bahohereza basirikare bo mu Mbonerakure, bakaba barimo barahohereza special force ndetse zivanze na FDLR. Izi special forces rwose ngo zikaba zirimo zifashishwa kubera impamvu tuje tukababwira. Turaza gusimbukira mu bice bigiye bitandukanye tugenda tuba updatinga. Muraza kunyemerera dusimbukire hano za Bubanza, turebere hamwe iby'uwitwa General Guillaume Bunyoni bikomeje kugenda bitangazwa kwitotezwa rikomeye cyane akomeje kugenda akorerwa muri gereza mu gihugu cy'u Burundi, ndetse amakuru arimo atugeraho akaba ari n'amakuru aremereye kuri uno mugabo. Turaza kukomoza kuri byinshi cyane. Ndabona umutaramu hano haribyize iby'amereza ambwira yuko ku kibuga cy'indege cya Bujumbura ku munsi w'ejo bahafate intasi. Intasi benshi batari bamenya ese izi ntasi ni izahe, bimeze bite, ese ni Red Tabara, ese ni bamwe mu barwanya ubutegetsi bw'u Burundi bakomeje kugenda
abifashishwa ngira ngo rwose ibintu ni twebwe rwose tuba tuje kubishyiraho umucyo cyangwa se kubabwira uko bimeze. Si ukeneye kumenya nyamuneka abantu batangiye kuba rwose iki gihugu cy'u Burundi bagikatamo ku rwego rwo hejuru, turaje tubyinjiramo tubive imuzi nimuzingo. Turaza gusimbukira mu bice bigiye bitandukanye tugende tubapudetinga, muraza kunyemera tunyarukire rwose mu bice byahitwa Kibira, imyitozo FDL ndetse na Wazalendo n'imbonakure irakomeje, n'ubundi bakaba ari bamwe mu barimo baravamo abari kwerekeza mu bice bya Uvira. Turaje tubikomoze ndetse tubabwire n'abarimo barategurwa isaha ku isaha bashobora kuza kudeployingwa, ibirimo ibiryo, birimo kawunga, birimo imiceri, birimo ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Toni rwose zitari nkeya zamaze kuba zoherezwa mu mujyi wa Uvira, ariko kandi izi toni zikaba zirimo ziraturuka mu gihugu cya Bujumbura. Ni mu gihe kandi ku kibuga cy'indege cya Bujumbura hari drone zigera kuri 3 ndetse n'abacancuro batari bake bitegura kuba bakoherezwa mu bice bya za Uvira. Ibi byose turaje tubikomozeho mumenye n'impamvu baciye muri ibi bice bya hano Bujumbura. Turaza gukomoza kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye tugenda tubapudetinga. Nyamuneka hari umutaramu hano urimo uranyandikira ambwira ati Bwana Moses uze kudukurikiranira ku kijyanye n'amakuru akomeje kugenda aturuka mu bice byo muri Munangana. Hari abagera kuri 3 baraye baharasiwe, kandi abo barimo bamwe muri polisi z'igihugu cy'u Burundi. Abangaba ngo bapfaga ikijyanye n'umukobwa w'imyaka 26. Uyu mukobwa yari yabaye agahebuzo cyangwa se yari yabaye akamaramaza muri aka gace ko muri Ikorine rwose, kuko rwose ngo bajyaga abapolisi n'abasirikare bahaca rwose bakinezeza, ariko ngo aza kuraswa bagenzi baza kwarasanira kubw'uko rwose baje kwahurira baje kureba uyu mwana w'umukobwa. Ibyo byo nta nubwo ndi bubigaruke rwose, ndabona rwose we yamaze kuba amafoto rwose ndi kuyabona, ndabona yamaze kuba rwose yitaba Imana mu buryo navuga yuko budasanzwe. Turaza gukomoza kuri byinshi, hari byinshi bikomeje kugenda binavugwa mu gihugu cy'u Rwanda. By the way, nibiza kudukundira turaza kugenda ducamo tubasomera tubabwira uko situation ihagaze mu minota itari myinshi. Rero tugiye kuba tubana, nyamuneka utari wakora subscribe, reba kora aho kantu k'umutuku asa kudoma ubivuze iki. Nyamuneka doma twitambukira biriya bintu byo kubona amakuru yabaye imiranzi, ugasanga umuntu abonye inkuru yabaye umuranzi. Nyamuneka ibyo bintu ntago ari byo rwose. Kora ibishoboka byose kugira ngo ibi bintu bigende neza. Ntabwo ndi butinde, ndaza gukubita mbangura. Reka duhita tuniruka cyane kugira ngo aya makuru tunayinjiremo. Iyo nkuru ko nari nayibonyera amaye nka data. Witwa Reverien Ndikuriyo yakabeje kuri uru rwego. Yes, no kamita iyi nkuru kamitana nayinjiramo ngaba n'Imana mugishyushye. No kuvuga ngo ubu tuvugana mwari mumenyereye yuko rwose uwitwa Gervas Ndakobuca bakunze gutazana kugarika, ndetse n'uwitwa Agatoni Rwasa, n'abagabo barimo ba Ernesto, ndetse n'abagabo barimo ba Kabgala, n'abagabo bagiye batandukanye, by'umwihariko barimo ba Gasore hano mu gihugu cy'u Burundi, aribo bantu bakunze kuzonga uwitwa General Neva, by'umwihariko bamushinza byinshi bigiye bitandukanye byo gukora ikintu bita amanyanga mu bijyanye byo gukora amanyanga, mu bijyanye no kuba byo gukora amanyanga nyine muri biboro bijyanye no kuba igihugu cy'u Burundi ari igihugu ngo kirimo kirashaka yuko uwitwa General, ariko ntabwo ari igihugu kibishaka, ahubwo CNDD-FDD ishaka kuba uwitwa General Neva yakongera kuyobora igihugu cy'u Burundi. Amakuru namaze kwakira rero atari ivumbi ndimo mbona imbere yanjye nuko uwitwa Reverien Ndikuriyo, uyu akaba umunyamabanga wa CNDD-FDD, ibi bintu avuga ko rwose ashobora kuza kwishyira hanze agashyira umucyo ku kijyanye n'amakuru akomeje kugenda aturuka mu gihugu cy'u Burundi, ndetse akongera nawe kugerageza kwiyamamariza kuyobora igihugu cy'u Burundi mu buryo bwose bushoboka. Kakanureka nkandi kantu, nyamuneka kakandi kantu. Ni ukuvuga ngo rero birumvikana yuko igihugu cy'u Burundi ari igihugu gishobora kuza kwikanga ibyacyo byose bigiye hanze. Urabona uyu Reverien Ndikuriyo
ni umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD. Kuba ari umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD bishaka kuvuga ko uyu mugabo afite amakuru kandi adasanzwe y'ibijyanye n'umutekano cyangwa se y'ibijyanye n'ibibera muri CNDD-FDD, ndetse akaba afite amakuru y'ibijyanye n'abadepite batowe mu minsi yashize. Ibi rero rwose amakuru namaze kwakira nuko rwose ngo bishobora kuza guhindura isura, ndetse muri uko guhindura isura ngo bikaba bishobora kuza kuba bibi cyane ku rwego rwo hejuru, kubera by'umugabo wamaze kuba rwose avuga yuko ngo ashobora kuza kwigobotora mugenzi we, by'umwihariko uyu General Neva, agashyira hanze ukuri kw'amatora y'abadepite yabaye mu minsi itambutse. Mbibutsa ko igihugu cy'u Burundi nubwo ibi bintu biri kuba gifite amatora mu mwaka w'2027, ubu tuvugana deja harabura 2 years kugira ngo igihugu cy'u Burundi kigire amatora. None nimba ibi bintu bikomeje kugenda biba kuri urwo rwego, mwibaze ngo biraza kugenda bite? Aho uwitwa uyu mugabo ngo ni Revenue Ndikuriyo ntago ashobora kuza gutamaza General Neva cyangwa se uyu mugabo ngo ni Evariste Ndayishimiye. Ibi byose turaza gukurikirana tumenye byinshi bigiye bitandukanye. Ariko hagati aho uyu mugabo ngo ni Gervais Ndirakobuca, murabizi ko amaze iminsi bivugwa ko bamuhaye icyitwa icyo bita pasi yo mu basirikare, byo babyita kuritaringa. Murabizi ko amaze iminsi rwose akwiye ku nshingano ze, ndetse uyu mugabo akaba ari umwe mu bantu bari b'indani muri CNDD-FDD. Amakuru amaze kwakira atari ivumbi nuko ngo amaze iminsi akora ibishoboka byose kugira ngo amenye amabanga y'uwitwa Evariste Ndayishimiye. Noneho namara kumenya amabanga, ngo hari abaturage bamwumvira bari mu bice byano muri mu Kolini Murangana, ngazakora buri kimwe cyose gishoboka, ndetse nano za Bujumbura nano za Gitega. Ndetse kandi nubwo yagiye aracyafite abayobozi benshi muri CNDD-FDD bamwumvira. Amakuru namaze kwakira rero ngo nuko uyu mugabo bakunze kwita rwose Gervais Ndirakobuca cyangwa se Ndakugari kujya umwita uko urishaka, ngo ashobora kuza gukora ibishoboka byose, ngo agatanga ikiguzi cyose gishoboka, by'umwihariko kugira ngo rwose ngo igihugu cy'u Burundi cyongere kubona demokarasi iciye mu mucyo. Ubwo bishatse kuvuga ngo amatora twari dutegereje yo mu mwaka w'2027, aya matora nyamuneka bayida maze iminsi mbabwira ati amatora mu gihugu cy'u Burundi ashobora kuzamo ibibazo. Abantu benshi bakambwira ati nyamara Moses, ibi bibazo reka tubitegereze. Nanjye nkavuga nti nyamara reka mbihorere, ariko ibibazo bishobora kuza kuba mu gihugu cy'u Burundi muze kubiyoza amashyi yombi. Simvuze ko uwitwa Evariste Ndayishimiye adashobora kuyobora, arashoboye ku kigero cye, ariko abanyapolitike bagiye batandukanye nyamuneka barimo barakora ibishoboka byose kugira ngo uyu mugabo babe bamukimbiza. None amatora ateganyijwe mu mwaka w'2027 yiyamamazemo abanyapolitike bafite imbaraga zo guhangana n'uwitwa General Neva. Noneho CNDD-FDD by'umwihariko bakareba yuko bayikura ku butegetsi muri rusange. Andi makuru akomeje kugenda atangazwa ariko kandi avugwa, ni amakuru rwose nakomeje kugenda mbona nayo acicikana, ariko dibayida ntabwo yari ninjira mu makuru nyirizina. Ubwo izo ni nka update ziba ziciyeho, nkavuga nti reka nzibahe nyamuneka. Nkavuga nti reka nzibahe. Mu minsi yashize mperutse kuganira n'umuvandimwe bita Erida. Uyu Erida ari muri Korine Mujejuru, twaganiriye mu gihe kingana nk'iminota 30, ndetse murabizi ko mfite n'umuvandimwe uba mu gihugu cya Kenya ari kujuma audio akambwira ati ariko audio uze kuyisangiza abakunzi banjye. Ibyo murabizi ndabibafasha, iyo audio nkayibaha, nubwo mutajya mugera ahantu iri rimwe na rimwe hari abantu bumva ugasanga yumvisha nk'iminota 10 aragiye. Icyo gihe rero ntabwo ibintu by'ingenzi bibona. Ni ukuvuga ngo umuvandimwe duherutse kuganira ambwira ibya CNDD-FDD arangije amenera amabanga, ambwira ko yakoranye n'abitwa Bandakugarika, ambwira yuko aba bagabo ba Gervais Ndirakobuca bakoranye, ambwira yuko yiganye mu kigo kimwe n'uwo bita Agatoni Rwasa. Ariko arambwira ati igihugu cy'u Burundi gifite imbaraga zo kuyoborwa cyangwa se zo
bacyayoborwa n'uwo ari we wese ndetse kikajya ku murongo, ariko kuba ngo uwitwa General Neva cyangwa se Evariste Ndayishimiye akiriho noneho akaba ariho ashaka ko ubutunzi bwe bwaguka kuruta ubutunzi bw'igihugu, ati ibintu bizagorana. Uyu mugabo yanambwiye ambabaye ambwira yuko ngo buriya ngo igitoro kimaze igihe kinini cyarabaye ikibazo mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'inzara iri kuvuza ubuhuha, ngo ibi byose intandaro ibi byose ngo ari uwitwa General Neva. Ndamubwira ni nyamara icyo gihugu cyanyu gifite amatora mu mwaka w'ibihumbi 2027, reka dutegereze turebe se aya matora agomba kuvamo iki. Aya matora agomba kuvamo iki. Hari umuvandimwe wundi hano wanyandikiye ari muri Coline Mujejuru, arambwira ati bwana Moses muze kugoma mudukurikirane amakuru ngo hari umutekano muke urimo urarangwa muri ibice dutuyemo. Ngo usibye kuba umutekano muke urimo urarangwa muri ibice dutuyemo, ngo hari n'abantu bambaye uniform ijya gusa nk'iya polisi y'i Burundi, ariko iyi uniform ikaba iri mu buryo bushaje. Ngo barimo baragaragara hano nabo muri ibice rwose bya Murangara n'ahitwa za Mujejuru. Birumvikana yuko ibyo byose nakaba gaciyemo, ariko nkavuga ni nyamuneka reka tubivuge, reka twinjiye mu makuru, ariko sinshaka kwijandika mu bya RDC, ariko tubanze turebere hamwe ubundi igihugu cy'u Burundi uruhare kirimo kiragira muri iyi miripuko irimo irabera muri ibi bice bya Uvira bimeze bite. Ngira ngo mwabibonye mu minsi yashize abacancuro bagera kuri 3 babatwaye mu cyitwa Ingobyi hano mu gihugu cy'u Rwanda, niko tubyita. Uwo munsi narababwiye ndababwira ati nyamara aba bacancuro baje hano mu mujyi wa Uvira guhangana n'iza Sarambwe bafite ikibazo gikomeye. Ibi bintu narabibabwiye ndababwira ati nyamara bafite ikibazo gikomeye, ndetse isaha ku isaha bashobora kuza kugomya guhura n'akaga gakomeye cyane. Ibi bintu nyamuneka narabibabwiye ndababwira ati igihugu cy'u Burundi ni igihugu kigomba kwitonda kugira ngo kitaza kugwa mu kaga. Nimba abacancuro barimo baraparika hano ariko bagaparika, ugasanga ni bimwe mu bintu nyamuneka bikomeje kugenda biteza ikibazo gikomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Ikindi kintu gikomeje kugenda kigaragara hano mu mujyi wa Uvira, ni umujyi kugeza amagingo ya dutegereje ko ivumbi ryatumuka, ndetse isaha ku isaha nk'uko amakuru arimo atugeraho abyemeza, ivumbi rishobora gutumuka. Kandi niharamuka habaye imirwano, nyamuneka niharamuka ahantu habaye imirwano, muze kumenya ko agaho kagiye guhura n'umunyutsi. Muze kuko uyu mujyi wa Uvira uraza guhita uvamo. Ngira ngo maze iminsi mbabwira ati twabonye imirongo y'abasirikare b'iza Sarambwe bayitonze barimo bagenda basatira uyu mujyi. Ndababwira ati nyamara ibi bintu bishobora kuza gushyira umujyi wa Uvira mu kaga gakomeye. Uvira maze iminsi mbabwira inama imaze iminsi iba yahuzaga etat major y'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cya RDC, ariko mu buryo bwa conference bagarukaga kuri ibintu bya Uvira. Nkababwira ati nyamara mugende gace, izi za Sarambwe ziri hano zishobora kuza gukora akantu. Zishobora kuza gukora akantu. Ibintu reka tunabivamo ahubwo twigarukire nanone, ubwo ibya Uvira byo turabitegereje kugira ngo tuze kumenya ibiri bube. Murabizi ko zateguwe ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, murabizi ko ibintu byose byateguwe, ndetse isaha ku isaha bishobora guhindura isura. Ni ukuvuga ngo birumvikana ko nyamuneka ibintu bikomeye kandi bikomeje kugenda bihindura isura. Reka ibi tubivemo, ariko mwabantu narababwiye ni ibintu mubigendemo gake, muraje murebe ibintu biba, kandi ntabwo ibi bintu biri bube, ntabwo biri busabe igihe kinini, ntabwo biri bufate igihe bayita.
reka tugaruke gato hano muri Nuza, ariko akandi kantu hano ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, ibi bintu muba mugomba kubimenya, harimo haragaragara ibibazo bikomeye. Ni ikibuga cy'indege kugeza amagingo gikomeje kurigenda kirindwa ariko kikananirizwa special force mu ngabo z'abarundi. Uretse kuba abo bakomeje kugenda bakora ku kibuga cy'indege, bari gukora no mu mujyi wa Bujumbura. Amakuru mfite rero, ahantu hari gufatirwa intasi uko bwije nuko buteye. Amakuru namaze kwakira nuko ngo hafatiwe intasi zigera kuri 3, ariko izi ntasi 3 zafatiwe hano ntabwo ari intasi, ndasubiramo, izi ntasi ntabwo ari intasi z'abarundi, nta nubwo ari intasi za Red Tabara, ahubwo ngo bari gufatirwa hano ngo n'ubundi ngo ni bamwe mu bantu, ni bamwe n'ubundi mu ntasi nako ni bamwe mu bari koherezwa na Nuza na bamwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi. Ariko tuzanywe kandi kuri uru rubuga no gushikiriza umwihwezo w'ibintu biriko birabera muri Congo, cyane cyane umunezero dufise kubona ibiganiro byagize intambuko iboneka hagati y'u Rwanda na Congo, kuko byari byaragoranye, byari byarananiranye, kuko Congo yo yabona yuko gushora intambara ku Rwanda no gutembagaza ubutegetsi Kigali ari byo yabona ko ari wo muti w'intambara ziriko zirabera muri Congo. Ariko burya buri gihe nuko abanyafrika badatahura cyangwa ibindi bihugu byose, intambara ntabwo yigera iba umuti w'ibibazo. Umuti w'ibibazo abantu bafite ni ukuganira, ndetse ni byiza burya yuko abantu bashobora kuganira ibintu bitarononekara. Ariko iyo abantu bamaze kuja kuganira ariko inganda zaratikiye, ibintu byarononekaye, ibyo bikomere ntibishobora gukizwa n'ibyo biganiro, canke ngo abahitanye muri iyo ntambara bashobore kuba bogaruka. Icyo gituma burya ibihugu bya Afurika bikwiye kwiga kugira ibiganiro imbere y'uko intambara zibaho, ntibarindire yuko abantu bananiranwa, ahubwo bakumvikana hanyuma amahoro akagaruka. Ubwoba gusa dufite nuko iyo Amerika yinjiye mu bintu icumenga yigaruriye ibyo bihugu, cyane cyane tubibona mu nyifato yuriya muserukizi wa Etazini mu biganiro, uko yigenjeje muri ibyo biganiro, cyane cyane nk'uko abahinga babivuga, canke nanjye bivuga nk'umuhinga muri ibyo. Urumva iyo amasinye abantu bakora bariko baravugana biba bivuga cyane kurusha ibyo abantu baba bariko baravuga ku muntu. Urya muserukizi wa Trump yahagarikiye biriya biganiro yari yicaye hagati ya Kayikwamba na Nduhungirehe. Hageze rero ko basinye baraheza, baravuga n'amajambo baraheza, ariko turebe akanya gato k'iminota nk'ibiri 3 yakurikiye, aho urya muserukizi wa Trump yabanje aramutsa Kayikwamba. Kumuramutsa rero, iyo kenshi umuntu iyo akuri iburyo ukamuramutsa, noneho ikiganza cyawe kikaba hejuru y'iciwe, harya kamera ziba zireba, ni ukuvuga ngo abakwereka yuko ari hejuru yawe. Agiye kuramutsa Nduhungirehe ntibyari byoroshye, kuko Nduhungirehe ikiganza cyo nicyo cyateza kujya hejuru y'urya muserukizi wa Trump, byerekana ko u Rwanda ariko rwari rugiye hejuru. Ariko yaciye azamura agashi ku kundi kuboko arakubita nk'uwikinira
ku kuboko kwa Nduhungirehe hejuru kugira yerekane yuko Amerika ari iri hejuru. Hanyuma Nduhungirehe agiye kuramutsa Kayibamba kubera yari ibumoso, birumvikana yuko ikiganza cya Nduhungirehe cyateza kuja hejuru cya Kayibamba. Urebye uko abantu bariko barareba byerekana ko u Rwanda ariko rwadomina hejuru ya Kongo. Ni detaye ntoya abantu badashobora gutahura ariko bifite icyo bisobanura. Burya iyo umuntu akubwiye ibumoso hanyuma akagutegekesha ukuryo kwiwe, byerekana yuko aba agufiseho imbaraga hejuru. Nicyo gituma rero urumva byaciye rero bisa n'ibigaragaza akantu uko abari mu biganiro basumbasumba. Amerika rero muri ibyo yerekanye ko ariyo nkuru. Ikindi cya kabiri, sinzi bamaze guhaguruka hariho sinye yagize yo kubafata mu mugongo, nko kubabwira ati bantu bajya ku bikorwa rero, jya ku bikorwa. Amerika igaragaza nkaho u Rwanda na Kongo ari abakozi, ari nk'abana bayo, irungi ko yakubafata ku mugongo akabasuguma, ibarungitse kugira ngo bakore ibikorwa. Rero ibyo byose niho ngaruka nkavuga ngo byari kuba byiza iyo u Rwanda na Kongo baganira batarinze gushyiramo abo ba imperialiste bariya b'Abanyamerika, kuko ariya masinye yose yakozwe harya ni amasinye yerekana agasuzuguro n'agakengengwe, ariko kandi akerekana n'ubuhangange bwa Amerika. Hanyuma icyo twavuga cyane cyane si ibyo by'amasinye yabonetsemo, n'ubundi tuba tuzi uko ibihugu bigenda birutana mu bijyanye n'ubuhangange, haba mu bya ekonomi cyangwa mu by'imbaraga za gisirikare. Ikintu twokuramo cyangwa cyo dutera ubwoba gato ni uko ishobora kuba inzira ya Amerika yo kongera kwigarurira ibihugu byo muri East Africa cyangwa kwigarurira Afrika. Ya ntambara Ubushinwa, Uburusiya n'ibindi bihangange by'Uburayi na Amerika bagwana kugira bigarurira Afrika, byerekana yuko yoba ari intambara yuko Amerika yoba itsinze iyo ntambara, igatsinda Uburusiya, igatsinda n'Ubushinwa, igatsinda nini ya bloke ya Eastern bahura bahangana ku ruhande mpuzamakungu. Birerekana yuko ibihugu bibiri, u Rwanda na Uganda, tutabeshanye ariwe byagize uruhara runiniya mu kuba bohereza intumbero nziza y'ibiganiro bishobora kuba muri Kongo kandi bishobora kugarukana amahoro. Nari nababwiye ko u Rwanda na Uganda bifite ubushobozi bwo gutegekera Kongo kugira ngo yemere ibiganiro by'amahoro kandi reke politike mbi zo kubika imigwi igwanya ibihugu bituranye. Kuba turabona yaba imigwi igwanya Burundi, imigwi igwanya u Rwanda, imigwi igwanya Uganda, yubatse ibirindiro byabo mu gihugu cya Kongo. Ariko mu gihe Kongo, u Rwanda na Uganda bifatikanije, narababwiye ko byatwara amasaha 28 kugira babe bacicikesheje intambara zose n'ubugizi bwa nabi n'imigwi yose ikorera mu burasirazuba bwa Kongo. Kongo rero kuba yagaruye akenge ikabona yuko kwiyegereza Uganda, kwiyegereza u Rwanda aribyo bishobora kuyifasha kuja ku murongo w'iterambere. Niyumvira yuko ari inzira nziza iyo ibi bihugu uko ari bitatu byari kubikora imbere inganda zitaratikira, byari guhesha icubahiro
ibi bihugu, ariko noneho biraboneka yuko Amerika igiye kwiyitirira igisubizo cy'ibibazo byo muri East Africa. Ariko turebye neza u Rwanda na Uganda biza ku murongo wa mbere w'ibihugu byatanze intererano ikomeye, kuko basanzwe bafite imbaraga za gisirikare, igisirikare gikomeye, igisirikare cyubatse neza, ibisirikare byakoze mu kwirukana ba mercenaire, ibisirikare byakoze mu gusubiza SADC inyuma na n'iriya yindi migwi yose, kuko bariya bose bari bafite ingengabitekerezo z'amacakubiri, ingengabitekerezo zo kurandura ubwoko runaka, ingengabitekerezo zo gutembagaza ubutegetsi bw'i Kigali. Ibiganiro ni byiza kandi bavuga ngo uhagarikiwe n'ingwe aravuga. Burya Trump ni umuntu afite imbaraga, ni umuntu kandi agira ijambo kandi akarishyira no mu ngiro. Icyo gituma rero, kuko narababwiye ati mu ntambara zose ziba inyungu ntawe ukunda Afurika, ntawe ukunda u Rwanda, ntawe ukunda Congo, ntawe ukunda East Africa. Abantu bose barondera inyungu, ariko kandi mu gihe inyungu mu gihe zofatirwa ko zikazana amahoro, byo ari byiza, kuko yo ariyo na nzira nziza yo kuzana iterambere mu bihugu. Rero icyo nagomba kuvuga muri make, reka turindire turebe. Jewe nari naravuze yuko mu gihe Congo, u Rwanda, Uganda bataricara hamwe ngo baganire, ikiya kibazo kigoye ko bishobora kugikemuka. U Rwanda rero rwarondera nago fevere, uruhusha guguruye rwo kujya gufasha Congo gukemura ibibazo by'imigwi, iriya migwi y'abamayimayi yiyungiye muri ya Wazalendo. Ugaca usanga muri Congo ubwoko bwose bufise igisirikare, bijya bintu n'ibintu bidashoboka, n'ibintu by'akajagari. Cyo gituma nta gisirikare cy'ubwoko gishobora kubaho. Abantu ntibiyumve ko ari abakongomani, abantu ntibiyumve ko ari abantu muri East Africa, abantu ntibiyumve ko ari abanyafurika. Dukemurire ibibazo hamwe tutitaye ku bibazo bijyanye n'amoko. Amoko nimba tutigira kuri iyi myaka irenga 40 cyangwa hafi iri kwegereza hafi 80, hari intambara zijyanye n'ibintu by'amoko muri aka karere, tukaba tudashobora kwiga yuko ibintu by'amoko dukwiye kubishyira inyuma, ahubwo tugashyira imbere ibintu bijyanye n'iterambere n'inyungu zitari z'akagwi kamwe, ariko inyungu za twese, za nyungu zifatiye ku kubona ibifungurwa bihagije, food security, aho umuntu haba lodgement, za nyungu zifatiye ku kuvugwa, kwiga kuri gusa, kuko ubutunzi buri muri East Africa burashobora kudufasha gushika kuri izo ntego, kandi ibyo nibyo umuntu mutoya akeneye. Umutekano, ubuhinzi, ibijyanye n'akazi, ibijyanye na industrialization, ibijyanye n'amahinguriro, ibijyanye na tekinoloji, ibyo byose akaba ari byo dushyiraho umutima. Ibijyanye na transport, y'amabarabara, y'amadege, za nzira z'indarayi, ibyo byose nibyo dukeneye. Kwa kuba East Africa tukabumwe, tukagira karangamuntu imwe, bikaguka bikagera kuri Afrika nzima, tukaba twitegenja muri Afrika akaba isoko imwe. Ibyo nibyo byatuma umunyagihugu muri Afrika nawe ashobora kwiruhutsa. Ubutunzi buri muri Afrika noneho ntibubwe abantu bakeya cyangwa ngo bube ubw'aba imperialist, ahubwo bukaba bushobora gukira kuri buri muntu. Nagire ndabe inyungu za buri gihugu. U Rwanda inyungu bwa mbere bwakuyemo ni ukurandura burundu menase y'iriya migwi isanzwe igwanya u Rwanda, na cyane cyane iriya ifite ibitekerezo bya jenoside nka FDLR n'izindi zibumbiye muri za P5.
iyo ni inyungu ya mbere kuko umutekano u Rwanda nibwo rukeneye kugira ngo rushishikare gutera intambuko no gukataza mu bijyanye n'iterambere. Hanyuma tugarutse kuri Kongo yari ikeneye imfashanyo y'abantu bari experiment nka perezida Paul Kagame, nka perezida Museveni, ari inararibonye mu bintu by'ubuyobozi kandi bashoboye kugira aho bakora ibihugu byabo bakaba babishikanye uno munsi. Nubwo ibyo gukora bikiri byinshi, ariko ibyo byose mu gihe atamutekano hari by'iterambere twifuza muri aka karere dushobora kuribona. Kuba u Rwanda na Kongo na Uganda bagiye gukorana kikaba nk'igisirikare kimwe, numva ari ibintu bihambaye cyane bizotuma Afurika nzima ishobora kubona amahoro, kuko ibyo bihugu uko ari bitatu gusa ahantu hose byohaguruka kugira ngo bihagarukane amahoro, haba muri Sudani, haba muri Central Africa, haba muri Mozambique, haba muri AES. Ibyo bihugu bihagurutse igihugu cyose byojamo bikavuga biti amahoro agomba kubaho, ibyo bihugu bishobora gukora icyo gikorwa, nubwo ari amashyirahamwe ya ONU canke ibi bindi bihugu byarabize kwisukira muri Afurika nk'Ubufaransa canke izi baze z'ibi bihugu byagomba kuza muri Afurika bibeshe gushyiraho umutekano. Ibihugu uko ari bitatu bya Afurika niyumvira yuko ari ishema, ari iteka kuri Afurika ko twogira ibisirikare bishobora gutunganya ibijyanye n'umutekano muri Afurika kugira ngo tuje ku kivi kijyanye n'ibikorwa by'iterambere. Kongo rero gufatikanya n'u Rwanda na Uganda nibaza yuko ari ibintu bikomeye cyane. Uganda nayo ni byiza yuko ya migwi ya ADF n'iyindi migwi yahora iza kuturumbanya muri Uganda kugeza aho batera Kampala batera amabombe n'ibindi, niyumvira yuko muri make ibi bihugu byose bigiye kunguka ibijyanye n'umutekano. Icyo ni ikintu cya mbere. Icya kabiri ni uko ibi bihugu byari bisanzwe bifite amaporoje menshi ajyanye n'ibintu by'iterambere. Ubwo rero bagiye gukorera hamwe bakabandanya iyi esprit yo gukorera hamwe, niyumvira yuko bya bitekerezo bya Afurika byoshobora kujya imbere, kuko nanone aba ba perezida uko ari babiri, yaba perezida Paul Kagame yaba perezida Museveni, ni abantu bafite ibitekerezo bya panafricanisme, kandi mu gihe abo bakambwe bahaguruka bakajya muri Union African, murazi ko hari hasanzwe poroje nyinshi zo kugira ko Afurika yaba imwe. Nimbura ko ibyo bikorwa bishobora kwihuta n'ahantu hatoba hari umutekano, kuko ibyo by'ahantu hatari umutekano nibyo byatumye tudashobora gushika kuri ibyo bikorwa n'ibyo bitekerezo byose byiza. Niyumvira rero yuko ibihugu bya mbere byose icyo twungutse ni umutekano ugiye gusazagara. Ikindi cya kabiri ni rya terambere, b'abaturage bagiye kubona umwanya wo kubaza abaturage b'ibyo bihugu bagiye kubona umwanya wo kubaza wa perezida, icyo twakwita accountability. The guverinoma ziyoboye ibyo bihugu icyo twakwita accountability, kuko ibyo bishobora kubibaza abaperezida cyangwa amaguverinoma mu gihe hakiri ibibazo by'umutekano muke. Igihugu cy'u Burundi nagomba kukigaruka kuko uko cigenjeje muri iyi ntambara yo muri Kongo, nashobora kuvuga ko cigenjeje nabi kuko cyo nicyo cyahimiriza cyane, kigatanga n'ingengabitekerezo y'ukuntu intambara zokomezwa, za ngengabitekerezo uvuga ngo abantu ngo birukane abanirotike. Ibyo bitekerezo byakomejwe na leta ya Ndayishimiye, cyo gituma bahise bagenda ku ruhande biyomora ku ruhande rwa East Africa, aribyo byazambije n'ibikorwa bya East Africa, noneho bakaza gufatikanya na ya migwi ya Wazalendo na ya migwi ya FDLR bakanabyemanga.
perezida murazi mu ijambo perezida Ndayishimiye mu ijambo yashikirije abakongomane yabwiye ko akunze wazalendo gusumba igisirikare cya Kongo FARDC. Avuga yuko agiye kwegeranya miliyoni 2 za wazalendo kugira ngo bashobore guterwa.